بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبك نستعين ونصلي ونسلم على رسوله الكريم. أما بعد، kani kuti fumu inadwala tenda yovuta kwa mbiri, ndipo madokotala anasonkhana kuti athandize mfumuyo. Pambuyo pa kuwunguza anapeza kuti pali njira imodzi yokha yomwe ingathetse vutolo, ndiyo kupeza chiwindi cha munthu chokhala ndi mbiri za padera zomwe anamutchulira iye. Mfumu inalamula anthu ake kuti asake munthu yemwe ali ndi chiwindi chotere, ndipo mwamwayi panapezeka mnyamata wina wokhala ndi chiwindi ngati chimenecho. Mosakhalitsa, mfumu inatumiza uthenga kwa makolo ake a mnyamata uyu kuwauza za nkhani iyi, ndipo anawapatsa chuma chochuluka zedi kuti atenge mwana wawo amuphe ndi kutenga chiwindi chake kuti iye achire ku matenda ake. Makolowo anagwirizana nawo ganizo. Kenaka mfumu inaitana jaji wodziwa malamulo a sharia kumafunsa ngati kunali kololedwa kumpha mnyamata uyu ndi cholinga choti agwiritse ntchito chiwindi chake. Jaji uja anayankha kuti ndikololedwa kutero ndithu. Anabweretsedwa mnyamata uja kuti azingidwe ngati mbuzi, ndipo amfumu anali akumuyang'anitsitsa iye pamene anali kuyang'ana kumwamba kumamwetulira, pena kuwayang'ana asilikali a mfumu. Choncho mfumu inabwera pafupi ndi mnyamata uyu kumfunsa kuti, bwanji ukutsekerera nthawi yomwe uli pafupi kumwalira? Mnyamata anayankha kuti makolo anga amayenera kuchitira chisoni mwana wawo, koma chuma chawaputsitsa. Komanso jaji amayenera kugambula moyenera, koma mantha amugwira kuopa mfumu malo moopa Allah. Nanunso inu bwana mwaganiza kuti muphe munthu wosalakwa kamba kofuna kuchira. Nde ine ndaona kuti palibe wondipumulutsa koma Allah yekha basi. Choncho ndayang'ana kwa iye kukondwa ndi chikhulupiriro chake pa ine. Amfumu aja anakhuzidwa kwambiri ndi mawu a mnyamatayu, ndipo anamutenga kumkumbatirira, kumkisa, ndipo anampatsa chilichonse chomwe amafuna uko. Akuti ndi bwino kuti ndimwalire ndi matenda kusiyana ndi kuti ndiphe munthu wosalakwa. Ndipo dongosolo lonse linathera pompo. Okamba akuti zitatero sipanadusenso sabata limodzi mpaka mfumu ija inachira kuthenda ija bwinobwino. Phunziro limene ndikutenga apa kuti yemwe angasiye cholakwika kamba kumopa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah adzampasa zabwino kuposa chomwe wasiya chija. Njira zonse zothetsera mavuto ako zikatha, yezamira kwa Allah kumupempha, ukatero udzapambana moyo uno komanso wina wawo. Allah subhanahu wa ta'ala atipase tonse mwayi kuti nthawi zonse tizimyesamira Allah, ndipo tizimpempha Allah yekha pachina chilichonse chimene tikufuna pa moyo uno, ndiponso timpemphe chikhululukiro Allah subhanahu wa ta'ala kuti Allah atifewetsere pa zinthu zonse. Amin wa hadha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.